Wi tid i d-ittwalin TQ5, uṭṭun 6, uṭṭun 97 n Kritika, d tasleḍt neɣ n tiririt n Docteur Saɛid Saɛdi i Ṣadeq Ḥeǧres. Ṣadeq Ḥeǧres yella tazwara d netta gar wid i d-yesbeddan akabar le PAGS, Parti de l'Avant-Garde Socialiste, deg iseggasen n Bumedyen, maca uqbel yella deg wakud-nni n tmhersa tafransist, yella gar iɛeggalen n ukabar PCA, neɣ Parti Communiste Algérien, u d akken yella d anelmad di tesnawit n Ben Ɛeknun akked wigad i neqqar les acteurs de la crise berbériste, Bennay Waɛli, Ɛmer Uld Ḥmuda, Mbarek Ayt Mengellat, ar taggara. Ṣadeq Ḥeǧres yessufeɣ-d akkaki sin n yedlisen, yiwen d acḥal iseggasen-agi i t-id-yessufeɣ, win umi isemma Quand une nation s'éveille, i d-iffɣen ɣer teẓrigin Inas, ma yella melmi kan i d-yessufeɣ aḍris neɣ adlis-ines wis sin ɣer teẓrigin Frantz Fanon, win umi isemma 1949, crise berbériste ou crise démocratique. Illa wayen i d-yenna Saɛid Saɛdi, yerra-yas-d deg yiwet n tawast neɣ deg uḍris umi isemma Mémoire et Histoire, Monsieur Ṣadeq Ḥeǧres Sigar. D acu akka ad nawi nekk d Kamal Lamari tasleḍt fell-as, ad s-iniɣ Kamal, azul fell-ak. Azul a Racid, azul akk ɣ-d-ittwalan. Akka ki srid a Kamal, aseqsi kan amezwaru, d akken tazɣent-agi, neɣ la crise umi semman anti-berbériste de 49, mazal yettazzal wawal fell-as, ɣas ulamma tɛedda 73 iseggasen akka i tɛedda, maca mazal am s d-yettuɣal. Docteur Saɛid Saɛdi yessufeɣ-d aḍris akka i t-id-nniɣ, d tiririt i Ṣadeq Ḥeǧres, donc, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu n ssebba n wannect-agi, ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist, usteqsi-agi, la crise anti-berbériste de 1949 continue encore de susciter des polémiques, même après 73 ans. Docteur Saïd Saadi vient de pondre un texte en répondant à Sadeq Hadjeres sur sa page Facebook. Qu'est-ce qui a motivé Saadi à lui répondre, à Kamal ? I tazwara, Racid, donc, Saïd Saadi, ce qui l'a motivé, llan sin yeḥricen. Yiwen weḥric icudd i la revue Tafsut, yeɛni Saïd Saadi s iman-is d yiwen yellan iqeddcen dans cette revue-là. Axaṭer il y avait le, Sadeq Hadjeres, il a évoqué la brochure et sous le pseudo Idir, signé Idir Lwaṭani, donc, réellement, au fond, widak les trois rédacteurs selon Sadeq Hadjeres, illa zeg-s Mebrouk Belḥusin, illa Yeḥya Inin, lwaḥid Sadeq Hadjeres, widak zeɛma iketben le texte, donc cette brochure, L'Algérie libre vivra. Donc, ani Saïd Saadi, justement, ijbed-d f taluft-a daka, axaṭer d yiwen illan, justement, iqdec dans la revue Tafsut, ani irra-d par rapport à certaines contre-vérités. Ma d le deuxième point qui a poussé Saïd Saadi à lui répondre, c'est ayen icudden réhabilitation de la mémoire de Bennay Ouali, donc l'ancien, donc responsable de PPA MTLD, yellan i tmurt n Leqbayel. Donc, win yellan ulac ma ur yeẓra, exécuté par le FLN en février 57. Donc, pour soi-disant, axaṭer c'est quelqu'un qui est qualifié de berbériste. D acu Saïd Saadi i tizwara, yekfa-d tamuɣli-is, yenna-d belli, à travers l'ouvrage n d-yekteb le deuxième tome des mémoires n Sadeq Hadjeres, n d-ijebden f ayen icudden i la crise berbériste. Ah, mais Sadeq Hadjeres, donc, son ouvrage n isemma 1949, crise identitaire ou crise démocratique. Saïd Saadi win i d-yekfan timuɣli-is, n d-yenna belli iqra taluft-a dakan n icudden i la crise identitaire, la crise berbériste, s udem n wass-a, ani d-inna belli tamuɣli n Ṣadq Ḥejras d tin illan mačči d tin iwulmen, qui ne répond pas réellement au fond à une certaine réalité, axaṭer il veut nier, on peut dire, cette dimension. D acu, Saɛid Saɛdi yenna-d belli yesɛa azref ad iɣer amezruy amek ad t-itwala. D acu, Saɛdi, surtout, irra-yas-d, axaṭer il a évoqué deux faits, amek i d-nniɣ, ani Saɛid Saɛdi il est impliqué d'une manière directe. Donc, c'est pour ça qu'il veut lui répondre. Ma d ayen icudden, déjà, le titre, l'intitulé de son ouvrage Crise identitaire ou crise démocratique, Saɛid Saɛdi win d-innan belli, am idili Ṣadq Ḥejras yebɣa ad d-yini belli la question identitaire, elle est en opposition, voire incompatible avec le projet démocratique. Donc, c'est pour ça, justement, Saɛid Saɛdi yesɛa timuɣli nniḍen, axaṭer le titre, déjà, et pour Saɛid Saɛdi, il évoque une certaine ambiguïté et il est équivoque, et c'est pour ça, justement, Saɛid Saɛdi yefka-d timuɣli nniḍen, et surtout, yenna-d belli imdukkal n Ṣadq Ḥejras, même des communistes, wid akken yellan twalan timuɣli nniḍen, ani steɛṛfen belli en 49, il y a eu cette crise berbériste. Akka, Rachid, comme introduction par rapport à ces deux points-là, acu yeǧǧan Saɛid Saɛdi irra-d i Ṣadq Ḥejras f ayen icudden i tektabt-nni d-yekteb, n icudden, justement, la crise berbériste. Tanemmirt a Kamal, mi d-tmeslayeḍ ɣef snat n tedyanin-nni, anda Docteur Saɛdi yella d anagi, wi yufan ad d-tiniḍ acu d-yenna s telqayt, ma zemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist, peux-tu nous donner un peu plus de détails sur ces deux faits dont Docteur Saïd Saadi était témoin ? Alors, i tazwara, Saɛid Saɛdi, justement, irra-yas-d axaṭer Saɛid Saɛdi ulac ma ur yeẓra belli win yellan yeqdec f ayen icudden i la revue Tafsut. Justement, Ṣadq Ḥejras d winna qui a sous-entendu belli la proposition de la brochure L'Algérie libre vivra, donc signée par Yidir Lwaṭani, qui est un pseudo-collectif, ani d-inna belli ils ont proposé ce texte-là i terbaɛt, justement, i iqeddcen f Tefsut, la revue Tafsut, ani sous-entend belli il y a une sorte de censure, c'est un texte qui est mis de côté, qui ne veut pas être édité. Alors, donc, c'est justement, Saɛid Saɛdi, d win yellan irra-yas-d, ani d-inna belli déjà en 2004, ani netta s yiman-is qui a invité Belḥusin, Maître Belḥusin, i wakken ad d-ixdem une conférence f ayen icudden i la crise berbériste de 49, ani yusa-d ixdem une conférence justement deg le campus Wad Ɛisi. Et justement, Maître Belḥusin, il a invité Saïd Saadi à Alger dans son bureau. Ani il lui a soumis le texte et que Saïd Saadi itwala belli le texte qui est proposé évoque justement cette question nationale, c'est-à-dire la dimension nationale, la question identitaire était évoquée, f ayen icudden justement aux langues nationales. Donc, au même temps, daɣen, Saïd Saadi yenna-d belli numéro 9 n Tefsut, novembre 2004, ani ils ont fait des extraits de ce texte qui, réellement, au fond, dépasse une trentaine de pages, mais nutni ṭṭfen-d un certain nombre de pages. Saïd Saadi a parlé des pages 59, 60, 61, 62. Ani ṭṭfen-d des extraits de ce document. Et en même temps, yenna-d belli, daɣen, ani ils ont fait aussi l'entrevue de Mohamed Harbi avec une critique positive du livre Mémoire d'un combattant de Hussein Ait Ahmed. Daɣen, d acu i d-irra daɣen Saïd Saadi, Ijbed-d f taluft n Ɛebdelḥafiḍ Yaḥa, le dissident du FFS. Ani asmi xedmen, justement, cette réhabilitation de la mémoire de Bennay Ouali, ani Sadeq Ḥejras, il a parlé, widak-nni llan twalan belli l'Algérie berbère à 100%, ani yewta-yi-d f l'arabisme, ani twala-yat belli c'est l'anti-arabisme indécent et primaire selon Sadeq Ḥejras, alors que Saïd Saadi yenna-d belli il y a des enregistrements, il y a des vidéos, yenna-d belli la réalité est tout autre, donc ani il n'a jamais entendu ce genre de discours anti-arabisme et anti-culture ou langue arabe. Donc, oui, jebden justement Saïd Saadi, ani d-yenna belli, à travers Saïd Dirami et Houcine Ourad, widak-nni d imeɣnasen, ani d imdukkal n Saïd Saadi, i ssnen déjà deg lycée Amirouche, ani widak-nni, c'est des militants nni llan qeddcen dinna deg Mekla, donc, zeɛma ad s-nini din temnaḍt n dinna de ce révolutionnaire. Ani, donc, ils lui ont présenté Meziane Bennay, donc le frère cadet du défunt, donc, dirigeant. Ani Saïd Saadi, il a confirmé auprès de Meziane Bennay, ani il a déjà entrepris déjà des démarches pour réhabiliter justement gma-s. D acu daɣen i d-yejbed, donc, Saïd Saadi, yenna-d belli après tifranin n 90, ani l'APC, il était sous, on peut dire, la gouvernance, on peut dire, du RCD. Entre le 31 mai en 91, il y a eu la cérémonie pour donner le nom de l'illustre militant à la principale place. D acu, widak yellan exclus parce que xaṭer ggaman wakken la place n ssemmin f isem Bennay Ouali, c'est la Qasma du FLN, donc des militants qui sont écartés, axaṭer widak yellan, ils sont contre i wakken ad semmin i la place n amkan f Bennay Ouali. Donc, voilà, c'est le premier point. Donc, justement, la deuxième information par rapport à icudden i la réhabilitation de la mémoire de Bennay Ouali, qui est donc un ancien responsable du PPA MTLD, donc, donc, qui est exécuté en 57. Donc, win yellan ilul en 17. Donc, ad d-ifhem yiwen belli Saïd Saadi, donc, à travers le livre n Sadeq Ḥejras, donc la page 238, ani d-yejbed, yekfa-d un certain nombre d'informations que Saïd Saadi a contesté. Sadeq Ḥejras a parlé, donc, réinhumé à cette occasion au Carré des Martyrs de la guerre de libération à Djemaa Sahrij, donc village natal près de Mekla. Ani Sadeq Ḥejras, il s'est posé la question, est-ce que je m'attendais, je m'attendais à ce qu'il y ait le rassemblement Hussein Ahmed, donc, un proche compagnon de Ouali, est-ce qu'il a été invité? Est-ce que le fait qu'il soit organisé sous l'égide du RCD, est-ce que ce n'est pas une manière de dissuader sa participation? Il a parlé aussi, yenna-d belli, le fait qu'ils ont invité Yahya Abdelhafid, donc un dissident du FFS, que ce n'est pas une manière de provoquer l'absence du FFS. Il s'est posé un certain nombre de questions, alors que Saïd Saadi, yenna-d belli Sadeq Ḥejras d win yellan yeẓra la réalité, pourquoi, et en même temps, justement, Saïd Saadi, il a dit clairement que les allégations de Sadeq Ḥejras par rapport, justement, le fait d'attribuer kra n lehdur n Abdelhafid Yaḥa, ani d-yenna belli zeɛma soi-disant, il s'est attaqué à la langue et culture arabe, Saïd Saadi, il a démenti totalement. Il a même, il a parlé même, pour vérifier, il a même contacté un certain nombre de ses connaissances deg tmurt ces derniers jours, bac ad iẓer belli est-ce que d ṣṣeḥ il y a ce genre d'intervention, ce que Saïd Saadi refuse de reconnaître, yenna-d belli il n'a jamais eu de ce genre de déclaration. Donc, Au même temps, Saɛid Seɛdi, acu i d-yenna daɣen, yenna-d belli, après 3 mois d'inauguration de la place qui a été, yesɛan isem n Ayt Waɛli, yenna-d il a été débaptisé sur ordre du ministère de l'Intérieur. Acu d-ufan ssebba, zeɛma belli cette place-là bɣan ad tt-fken à un autre combattant nni yemmuten, i wakken Lezzayer, zeɛma, soi-disant, ad tili, ad tawi timunent. Donc, d acu, le RCD n'a pas trouvé vraiment une adhésion de la part de l'entourage, i wakken ils vont lutter pour contester. Donc, c'est comme si les choses sont imposées par le ministère de l'Intérieur, axaṭer il n'y a pas eu assez de mobilisation i wakken de contester ce genre de décision. En même temps, daɣen, Saɛid Seɛdi a parlé de spéculation, justement, ayen i d-nniɣ sur l'absence n Ayt Ḥmed. Ani Saɛid Seɛdi yejbed-d yiwet n taluft, ani d-yenna belli Ḥejres yeẓra les véritables raisons, axaṭer en mai 1990, c'est vrai, il y a eu la marche démocrate à Alger, le RCD et le PACS, ils ont fait appel à la marche. D acu i yesneɛjaben vraiment de ce qui a été évoqué par Saïd Saadi, c'est que, à travers la délégation conduite par Lhachmi Cherif, Ayt Ḥmed a conditionné la participation de FFS, i wakken ilaq ad d-uɣalen, le retour des militants du RCD, ad d-uɣalen i le FFS. D hada vraiment d lwahayem, amek tu vas demander d'exiger à ce que les militants du RCD ad d-uɣalen i le FFS, i wakken il va accepter d'adhérer et de participer à la marche, donc, qui est organisée en mai 1990. À Alger, je me rappelle, c'était une marche, ani d-yeffeɣ déjà le slogan l'Algérie libre et démocratique, donc qui est un slogan, on peut dire, de la mouvance démocratique pour contrecarrer à l'époque les slogans de l'ex-FIS, ani widak-nni yeṭṭalaben l'État islamique. Donc, Saïd Saadi, il évoque aussi daɣen l'organe du PACS, Sawt Ccab, ani clairement, ils abordent, on peut dire, un soutien critique, hein, à la politique de Boumediene. Et donc, en même temps, daɣen Saïd Saadi yejbed-d, hein, Yawm Lɛilm, hein, qui est proposé justement par Sadek Hadjerès, un communiste, et Saïd Saadi, il a dit que ce genre de proposition par rapport à l'école, mazal ɛad tamurt n Lezzayer tettɛic ar ass-a les conséquences de cette arabisation, de cet endoctrinement de l'école. D acu, Saïd Saadi, à la fin de la contribution, yenna-d belli Sadek Hadjerès, il a le droit de nier la dimension identitaire dans la crise en 49, et pourtant, nekk imeddukal-is, wid akken yellan steɛṛfen s taluft-a, cette crise anti-berbère. Mais, d acu i d-yenna Saïd Saadi, mais il n'a pas le droit de construire sa thèse, son point de vue, en essayant de convoquer des personnes, widak yemmuten, disparues, pour sous-entendre Abdelhafid Yaha, le dissident du FFS, ani Sadek Hadjerès i d-yenna belli d win yellan asmi xedmen l'inauguration justement de la place Bennay Ouali, ani il a fait des interventions, on pourrait dire, sous-entend un petit peu racistes. Donc, voilà, Rachid, s umata d acu i d-yusan de la contribution de Saïd Saadi, ani il a surtout yusa-d i wakken ad d-yefk son témoignage par rapport à deux faits importants. Ani Saïd Saadi, il était témoin, il était acteur pour rétablir un certain nombre de vérités. Voilà, Rachid, s umata d acu i zemreɣ ad d-iniɣ, d acu i d-yusan dans cette réponse n Saïd Saadi, f ayen icudden à deux faits, amek i d-nniɣ, yiwet tcudd di la revue Tafsut par rapport au texte proposé, la brochure L'Algérie libre vivra, donc signé par Yidir El Watani, qui est un pseudonyme collectif, ɣer f ayen icudden, et le deuxième point, f ayen icudden la réhabilitation de la mémoire de Bennay Ouali. Tanemmirt a Kamal, akken nxeddem yal tikkelt, wi yufan ad d-nini d acu-ten yirmuden, yilmuden i nezmer ad d-nessufeɣ si ayen iwumi neqqar la polémique, ma nezmer ad s-nsemmi kiki, i d-yellan kiki, icudden ɣer tezɣent iwumi neqqar crise anti-berbériste. Donc, quels sont les enseignements à tirer de cette polémique concernant la crise anti-berbériste de 49, quand même ? Alors, le premier point déjà, Sadeq Ḥejres iwala belli le fait d'évoquer la question identitaire, netta iwala belli c'est une crise démocratique et non pas identitaire. C'est pour ça, justement, Saïd Sadi yenna-d belli c'est une manière un petit peu de rendre la question identitaire non démocratique, alors que cuddent, u ma nebɣa ad régler la question démocratique, on ne peut pas occulter la question identitaire. Mais je veux dire la question identitaire, ça veut dire c'est une question aussi démocratique. D acu, Sadeq Ḥejres, à chaque fois qu'ils veulent évoquer et essayer un petit peu de fuir à cette question-là, parce qu'ils ont une lecture marxiste, matérialiste des questions politiques. Et d'ailleurs, dans l'un des textes de Sadeq Ḥejres, écrit en 2001, il évoque l'identitarisme, qu'il a même comparé à l'islamisme et à d'autres formes d'extrémisme, pour dire belli ilaq yiwen ad d-yejbed, on peut dire s'éloigner de ces questions identitaires qui sont un peu réductrices. Donc, le deuxième point d-yejbed yiwen, belli zik, réellement, au fond, la Kabylie a été toujours, on peut dire, un lieu de fermentation et de maturation révolutionnaire. C'est que la misère en Kabylie, créée donc par le colonialisme français, a poussé, on peut dire, aṭas n Leqbayel ruḥen ffɣen i Fransa, i wakken, justement, de subvenir à leurs besoins. Et le fait qu'ils ont intégré des syndicats, ils ont pu, on peut dire, se former et avoir cette conscience politique. Et c'est pour ça, justement, à travers les travailleurs, justement, immigrés, à travers l'Étoile nord-africaine, à travers le PPA et l'intégration, donc, justement, dans des partis politiques, il y a une certaine conscientisation, une certaine forme de conscience politique de la part, on peut dire, Leqbayel. Donc, tamurt n Leqbayel, il est, on peut dire, doté, on peut dire, de militants qui sont à l'avant-garde de ces questions de libération pour lutter contre le colonialisme. Donc, contrairement, et c'est un peu plus historique, justement, et c'est pour ça que ass-a même, mazal tamurt n Leqbayel, elle est la région la plus politisée en Algérie, et justement, elle est due à ces faits historiques. Et d acu d-yejbed yiwen, donc, iḍelli, pendant le colonialisme, la misère a poussé Leqbayel i wakken ad quitter la Kabylie, d'y aller en France pour travailler, mais en même temps, ils se sont forgés une conscience politique. Ass-a, malheureusement, la Kabylie, elle est soumise à un autre danger, c'est l'arabo-islamisme et principalement l'islamisme, à travers certaines écoles coraniques, certaines crèches, et cetera. Nẓer aṭas n tlufa, mi llan zemren ad d-awin tawaɣit i tmurt n Leqbayel, axaṭer il est considéré comme étant un paravent, on peut dire, à l'alternative démocratique. Donc, i tuɣ la Kabylie, zemreɣ ad s-nini, elle est une alternative et un frein, on peut dire, à l'instauration d'un État théocratique en Algérie, mais ilaq ad d-yini yiwen belli il y a quand même un danger, il y a quelques prémices, on peut dire, wi akken illan, yebɣan yezreɛ justement ssem i tmurt n Leqbayel, ass-a iwwi-d dénoncer, on peut dire, ces petits foyers qui commencent à naître en Kabylie, axaṭer widak-nni zemren ad d-awin tawaɣit i tmurt n Leqbayel, ma la nessusem, ma la neǧǧa widak-nni, iɛdawen n tudert, l'islamisme daka, nni bɣan ad d-kecmen, justement, ssem daka i tmurt n Leqbayel. Et c'est pour ça, justement, llan, ils sous-estiment ce fait-là, ce phénomène, ce virus, hein, yebɣan idegger i tmurt n Leqbayel, et qui pourrait représenter un véritable danger futur. Et c'est pour ça, justement, iwwi-d Leqbayel amek llan, iwwi-d ad yili yiwen belli non à l'islamisation de la Kabylie, parce que ma la Kabylie est islamisée, la Kabylie commence à s'arabiser, parce que nebɣa neɣ ur nebɣa, la francophonie, la langue française a été toujours un moyen pour s'ouvrir, pour un moyen de lutte, un moyen de combattre justement tout ce qui est comme fanatisme, mais malheureusement, ma la ass-a, l'arabisation, temlaqa waḥid l'islamisation, malheureusement, l'élite de demain risque d'être dépourvue de sa véritable substance, de sa véritable vitalité. Nezmer ad naf tamurt n Leqbayel, malheureusement, avec le temps, parce que mačči ass-a tura, mazal ad tella une certaine élite qui combat, mais dans le futur, si on n'arrête pas le virus ass-a, malheureusement, azekka, on risque de vivre des conséquences très graves, parce que avec l'arabisation et l'islamisation, c'est un véritable danger pour l'avenir de la Kabylie et de l'Algérie tout entière. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal, akka i d-nusa taggara n tesleḍt n tawast-agi, neɣ n uḍris, neɣ n tiririt n Docteur Saɛid Saɛdi i Ṣadeq Ḥaǧras, i tikkelt nniḍen, acku Ṣadeq Ḥaǧras, akka i t-id-nniɣ di tazwara, yessufeɣ-d akkaki sin n yidlisen, yiwen d acḥal iseggasen akka i t-id-yessufeɣ, win umi isemma Quand une nation s'éveille, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Inas, ma yella melmi kan i d-yessufeɣ aḍris neɣ adlis-ines wis sin ɣer teẓrigin Frantz Fanon, win umi isemma 1949, crise berbériste ou crise démocratique. Ihi, deg udlis-agi, yella wayen i d-yellan, Saɛid Saɛdi yerra-yas-d, donc, d acu i d-twalam di tesleḍt-agi. Akka kan i d-nusa, nekk d Kamal Amari, ar taggara n wuṭṭun-agi wis 97 n Kritika, i s ad nemlil deg wuṭṭun i d-itteddun 98, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.